Dios te dice hoy, no olvides esto. Después de cada desierto, siempre envío lluvia. Ninguna batalla dura para siempre, y cada lágrima que has derramado ha sido recogida con cuidado por mis manos. Yo he visto tu esfuerzo, tu fe y tu perseverancia. La prueba que hoy enfrentas no es en vano. Está preparando el camino para la bendición que está por llegar. Así como después de la noche siempre amanece, después del dolor vendrá la victoria. No pierdas la esperanza, porque estoy obrando en lo invisible, alineando todo a tu favor. Alégrate, porque estoy a punto de sorprenderte de maneras que ni imaginas. Esa respuesta, ese milagro, esa puerta abierta, están más cerca de lo que crees. Confía, porque la lluvia de bendiciones ya viene en camino. Amén.